Sterk Techniek Onderwijs ta un inisiativa ku a wòrdu lantá na Hulanda eigenlijk. Anto lokual nan sa hasi ku Sterk Techniek Onderwijs ta lanta e interes serka e muchanan di na un edat yòn. Ke men di grupo ocho di basisschool, djenanan nos ta purba di, ya, manera mi ta bisa lanta e techniek, interes den techniek ku diferente paketenan di enseñansa of muestranan y demostracionnan. Enton pa lanta e gana eigenlijk pa techniek. Paso mundialmente bo ta wak cu e cantidad di tecniconan ta baha, e calidad tambe di e tecniconan ta baha, anto ta sumamente importante pa bo tin bo hendenan den techniek cu por, laga nos bisa, service bo auto na drechi of drechi bo airco. Ya, mi ta bisa ku tur respect kuantu abogado i kuantu dòkter bo mester. Wanneer bo ta wak rònt di nos, Boneiru ta den desaroyo, kosnan ta wòrdu konstruí ke men ya, tèknik semper lo keda un parti di un komunidat. Wanneer nos por mira e muchanan ya kaba ta bezig dilanti computer ku ya, laga nos bisa mi a mira Lego anto ku diferente skets. Ki bo konta nos over di esaki? Ok, e Lego mi ta usa pa siña e muchanan e básiko di programa di programá. Anto esei bo ta wak bèk ora nan ta bai den tèknik mes, por ehèmpel den domótika. Domótika ku un sistema ta ora bo drenta den un ruimte lus ta sende. Ah ok, kon esei ta traha? Ku un sènsor. I ku e Lego nan ta siña traha kaba ku diferente sènsor kon pa programá nan pa laga lus sende of hasi otro kos. Ya, dus e Lego mi ta usa spelenderwijs pa nan, ya, lanta interes anto pa nan kom in aanmerking ku e techniek. Parti di e design tambe, ya, bo ta wak e 3D printer nos tras. Kon pa siña laga e muchanan siña den AutoCAD of cad riba un manera fácil, anto pa asina nan por print nan mesun produkto lokual ta un kas of nan nòmber of whatever, pa hasi kos mas atraktivo.